Բայց ինչո՞ւ կը վախնան մարդիկ, երբ որ ըսես՝ ասի մասոն է, օ։ Conspiracy theories։ Գիտես, այսօր Google բաց եւ փնտռէ։ Կրնայ ըլլալ առաջին 10-ին մէջը մեծամասնութիւնը քեզի բացասական, ժխտական, ժխտական տպաւորութիւն։ Խորքը ժխտական չէ ըստ քեզի։ Ոչ։ Դոկտոր Աշճեան, ձեր կեանքի կարեւոր phase-երէն մէկն ալ դուք լոյսը տեսած էք։ Աւանդութիւն մըն է ընտանեկան, որ կը հետեւիմ։ Ի՞նչ ըսել է լոյս տեսնել։ Այդ բառը չեմ սիրեր, այդ բառը չեմ սիրեր, Սաքո, գիտես, այս բառը password մըն էր Պուրճ Համուտի մէջ։ Պուրճ Համուտի մէջ էր եւ ատիկա ես ալ շատ ատեն լսած եմ, կ'ուզես լոյսը տեսնել, ինծի ալ ըսած են։ Ոչ մէկ կապ ունի իրականութեան։ Խօսքը ազատ որմնադիրներու մասին է, մասոններու մասին է։ Այո։ Ի՞նչ է քեզի համար այս շարժումը կամ այս միութիւնը, եւ դուն նուիրեալ մըն ես այդ միութեան։ Չէ, նուիրեալ մը չեմ կրնար ըսել։ Նուիրուած չես այդ միութեան աշխատանքներուն։ Սիրելիս, սիրելիս, ինչպես, կը ներես, անկեղծ կը խօսինք կոր։ Մարդիկ ամերիկեան Կարմիր Խաչին մէջ կամաւորներ կ'ըլլան, կամ որեւէ իրենց թաղի ֆութպոլի խումբին մէջ կամաւոր աշխատանք կը տանին, կայ նաեւ այսպիսի կազմակերպութիւններ, որոնք երկու երես ունին. բարեսիրականը եւ ինքզինքդ ինքնաշխատութեամբ բարելաւմանը։ Իմ անձնական հարցս է, ես ոչ կը խառնուիմ Սաքոն ինչ կը մտածէ, կամ Այբը ինչ կը մտածէ, Բենը ինչ կը մտածէ, ոչ քաղաքական որեւէ միջամտութեան մէջն եմ։ Բայց ինչո՞ւ կը վախնան մարդիկ, երբ որ ըսես՝ ասի մասոն է, օ։ Conspiracy theories։ Գիտես, այսօր Google բաց եւ փնտռէ։ Առաջին բաները, որ պիտի գտնես, առաջին, կրնայ ըլլալ առաջին 10-ին մէջը մեծամասնութիւնը քեզի բացասական, ժխտական, ժխտական տպաւորութիւն։ Խորքը ժխտական չէ ըստ քեզի։ Ոչ։ Խորքը ժխտական չէ։ Դուն ժառանգած ես այդ պատկանելիութիւնը, թէ դուն պրպտած ես։ Չէ, ես, նայ։ Ընտանեկան աւանդութիւն կայ, երկու մեծ հայրերէս։ Օ։ Ատիկա բայց ըսել չէ, որ պարտադիր անդամ կ'ըլլաս։ Ոչ ալ ինծի դուռեր բացած է, ոչ ալ իմ բանկի հաշիւս հարուստ ճոխացուցած է։ Ոչ ալ որեւէ ձեւով քեզի ընկերութեան մէջ որոշ level մը տուած է, դոկտոր Աշճեան, անկեղծ։ Հարաբերիս։ Շատեր ինծի ատանկ կ'ըսէին, կ'ըսէին, դու մասոն ըլլաս, հաստատ քու գործերդ աւելի լաւ պիտի ըլլան։ Ոչ, ոչ, ոչ։ Դուն պարզապէս կու գաս հարաբերելու որոշ մտաւորական, որոշ իմացական, իմացական level-ի մը մարդկանց հետ։ Այսինքն, իրար կը գտնեն բոլոր այդ եղբայրները եւ այդպիսի փոխհարաբերութիւններուն մէջ horizontal հարաբերութիւնն է։ Ոչ ես կը հանդուրժեմ մէկը ինծի վերէն նայի, ոչ ալ դուն կ'ուզես մէկու մը ստրկացնել։ Այո, հաւասարութեան եւ I look at you face to face, աչք աչքի կը նայինք իրարու։ Եւ ատիկա է սկզբունքը, եւ ատիկա է, հայութեան կեանքին կը խառնուի՞ք Կիպրոսի մէջ, ոչ որպէս, ոչ մէկ, ոչ մէկ կերպ։ Ոչ մէկ հայութեան։ Դուք կը նշանակէք, դուք, դարձեալ հոն կ'երթանք մենք։ Այո, դուք հոն կ'երթաք, որովհետեւ այդ է, այդ է եւ ես որպէս լրագրող կը հարցնեմ, պարզապէս, անկեղծօրէն, անկեղծօրէն, որպէս լրագրող հարցուր, որպէս մէկը, որ փողոցէն լսած է կամ մամուլէն լսած է կամ ինտերնետէն լսած է, հարցուր, նոյնը պիտի ըլլայ պատասխանս։ Շատ քարոզչութիւն կայ ձեր դէմ։ Ատոր ինչո՞ւ առաջ կը, մարդիկ, օրինակ, influencer-ներ, յաճախ ձեր դէմ գրած են։ Հայաստանի մէջ։ Սփիւռքի մէջ ալ, հրապարակախօսներ, գրողներ։ Ես կը յիշեմ ամէն ապրիլ 24-ին, յատկապէս Հնչակեան մայր կուսակցութեան ներկայացուցիչը անպայման քար մը պիտի նետէր մասոններուն վրայ։ Թող երթան հիմա, թող տեսնան ապրիլ 24-ին Փասատինայի հայկական, եթէ նկարները բանաս, տեսայ ես վերջերս, որքան, քանի տասնեակներ մասոններ իրենց ռեգալիաներով գացած են եւ ծաղկեպսակներ դրած են։ Տեսայ իսկապէս, այո։ Ատիկա ի՞նչ ըսել է։ Այսինքն մէկը կ'ըսէ, «Ա, Թալեաթին հետ եղբայր էին, եղբայր չէ։ Դանիէլ Վարուժանին մորթեցին», որովհետեւ մասոնութիւն չի տեսներ քաղաքականութիւն։ Քաղաքական չեն ձեր մօտեցումները։ Ոչ մէկ, ոչ մէկ։ Գլխաւոր նպատակը ի՞նչ է, այս մասը աւարտենք։ Երկու երես ունի, բարեսիրականը եւ ինքնաշխատութեամբ ինքզինքդ։ Բայց ես չեմ լսած բացայայտ բարեսիրական ինչ որ բան ըրած էք, դոկտոր Աշճեան, կամ չէք յայտարարեր։ Այսինքն, որպէս եղբայրութիւն։ Հիմա, այնպիսի երկիրներու մէջ, որ կարիքը կայ, բացասական հարցեր կան, կրնայ ըլլալ չի յայտարարեր։ Ես քեզի օրինակ կու տամ հիմա, օրինակ կու տամ քեզի, Անգլիոյ Միացեալ Գերագոյն Օթեակը տարեկան մի քանի հարիւր միլիոն pound բարեսիրական յատկացումներ կը կատարէ։ Անգլիացիներուն, եղբայրներուն, թէ ընդհանրապէս։ Ընդհանրապէս, ընդհանրապէս։ Ձեզի չէ, այսինքն բոլորին։ Պաղեստինի մէջ, ոչ թէ Իսրայէլ, Պաղեստինի մէջ հիւանդանոցներ կը պահեն։ Ասի նորութիւն է ինձ։ Նորութիւն է ձեզի համար, որովհետեւ մենք պարտաւոր չենք։ Այսինքն դուք ալ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ աջ ձեռքը չգիտնայ ինչ կ'ընէ ձախդ։ Քեզի ինչ, որուն ինչ, բարեսիրութիւնը յայտարարուելիք չէ, եթէ յայտարարես, այլեւս բարեգործութիւն։ Այսինքն դուք խնդիր չունիք ծանուցել ձեր աշխատանքները։ Այսինքն ինչ կը մտածեն, թող մտածեն, մենք մեր գործը կ'ընենք։ Մենք մեր գործին կը նայենք։ Մենք մեր գործին կը նայենք։ Այո, արեւմտեան աշխարհին մէջը բացուած է դէպի դուրս, քարոզչական։ Աւելի քիչ մը թափանցիկ է, չէ՞, դոկտոր Աշճեան։ Թափանցիկ է, քարոզչական է, բացայայտ է, Միջին Արեւելքի մէջ կամ Արեւելեան Եւրոպայի մէջ, Հայաստանի մէջ գաղտնի է դարձեալ։ Գաղտնի։ In a way, չէ՞, գաղտնի չէ՞։ Չէ, բայց պատճառ չունի, կայքէջ կայ։ Անցեալ օր ինձ հարցուցիր նոյն հարցումը, քեզի կայքէջ մը ղրկեցի, it's on the web, բաց, տես։ Բաց, տես, կարդա, լուսաւորուիր։ Ոչ, լուսաւորուիր չէ, բաց, տես, կարդա, ոչ մէկ ստվերային գործունէութիւն։ Ձգէ ինչ կ'ըսեն, ձգէ ինչ կը քարոզեն, ձգէ ինչ կը գտնեն, ամէն տեսակի։ Հայաստանի պետութիւնը ինչպէ՞ս կը վերաբերի քու կարծիքովդ։ Չեմ գիտեր, չեմ պրպտած։ Չեն խանգարեր ձեր աշխատանքները։ Պետութիւնը ո՞ր մէկ ոչ քաղաքական կազմակերպութեան գործունէութեան մէջ միջամուխ կ'ըլլայ։ Պետութիւն մը միջամուխ կ'ըլլայ, երբ որեւէ կազմակերպութիւն բացայայտ ձեւով պիտի ապակայունացնէ երկրի մը կայունութիւնը։ Մենք մեր առաջին խօսքը որ կ'ըսենք որեւէ անդամի որ կ'ըլլայ, որ դուն պետութեանդ դէմ չես գործեր, դէմ գործունէութիւն պիտի չի տանիս, որեւէ քաղաքական կամ կրօնական հարց պիտի չարծարծես, եւ վերջ։ Բոլորին հետ լաւ պիտի ըլլաս։ Բոլորին հետ լաւ, նախ եւ առաջ օրէնքները պիտի յարգես այդ պետութեան, որ ծնած ես, եւ այդ պետութեան, ուր կ'ապրիս։ Եւ եթէ զանց է, որեւէ ձեւով ոտնակոխէ ատոնք, կը պատժուի։ Անշուշտ է։ Եւ մեծամասնութիւնը բացասական խօսողներուն անոնք են, որ բանի մը մէջ գտնուած են, յանցանքի մը մէջ գտնուած են, պատժուած են, դուրս ելած են եւ սկսած են քարկոծել։ Այո։ Այնպէս որ ես որեւէ խոցելի բան մը չեմ տեսներ։ Ինձի մէկը հայ քաղաքական ղեկավար մը եկաւ եւ ըսաւ. «Դուն ինչ գործ ունիս, քու ռեսուրսներդ եւ քու էներժիդ օտար կազմակերպութեան մը մէջ կը դնեմ»։ Նեղացար։ Չէ, պատասխանեցի։ Երեսին նայելով ըսի, որ ես հոն որ կը հասնիմ, որ օտար շրջանակներու մէջ, դուն ձեր նման Հայ Դատի ասեմբլի է եղեր, չգիտեմ ինչ է, լոբիստական որեւէ աշխատանք, միլիոններ որ ծախսես, չես հասնիր։ Ատ կարգի։ Այո։